Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион программӕ «Хабӕрттӕ» студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фыццаджыдӕр адӕмӕн сойдзинад, уӕлдай ӕргом та ма здӕхт ӕрцыд ӕдасдзинады фарстатӕм. Рацарӕзты фӕстӕ хиды хъусы кадджын уавӕры байгом кодтой ног хид. Хъӕутӕ Ногир ӕмӕ Иран хуыздӕртыл банымадтой конкурс хуыздӕр муниципалон практикӕйы. Ныр сын цы фӕрӕзтӕ радтой, уыдон дӕр схардз кӕндзысты сӕ хъӕуты райрӕзтыл. Нарты кадджытӕ чи хуыздӕр зоны, ахӕм цымыдисаг ерысы бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Хъазты тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр нырма у уӕззау. Низы аххосӕй чи амӕлы ӕмӕ рынчындонмӕ чи бахауы, уыдоны нымӕц у бирӕ. Специалисттӕ фӕнысан кодтой, адӕмыл низ арӕхдӕр хӕцын ӕмӕ тынгдӕр тых кӕнын кӕй райдыдта, уый. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов уый фӕдыл загъта йӕ хъуыды. Говорить о смертности всегда непросто, потому что за этим это жизни людей, и жизни людей оборвались. Что такое мы в числе 23 регионов? Понятно, что ситуация во всех регионах развивается по-разному. Однозначно говорю, это не значит, что у нас плохие врачи, это не значит, что у нас нет лекарств, нет мест, нет кислорода. Статистические показатели всегда имеют какие-то объяснения. Значит, средний показатель по Российской Федерации 4,3%. В Северной Осетии на сегодня он 6%. Самые плохие показатели – это более 8. Но цифра нас не просто не успокаивает, а цифра нас тревожит и заставляет работать. Из чего складывается летальность, вот эти цифры, чтобы было понятно. Значит, первое, когда пациент обратился к врачу. Второе, насколько качественно поликлиника отработала с ним, назначила ли необходимые препараты именно противовирусные, взяла ли необходимые анализы, насколько качественно поликлиника сориентировала пациента в необходимость госпитализации. Что мы видим сейчас, это, я не говорю даже о прививках, заболеваемость в Осетии очень высокая, но сейчас в республиканскую клиническую больницу обращаются люди в тяжелом или среднем тяжелом состоянии. Естественно, лечить таких больных крайне тяжело. Сергей Меняйло сфидар кодта вице-премьерты, афтӕмӕй Ужегаты Алан сси вице-премьер ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур. Уымӕй уӕлдай ма хицауады сӕрдары хӕдивджытӕй нысангонд ӕрцыдысты Александр Реутов ӕмӕ Бокоты Эльбрус. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Сӕрмагонд указ бафыста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Социалон-экономикон райрӕзты, стӕй адӕмы царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕныны фарстатыл ныхас кодтой сӕрмагонд кусӕг фембӕлды рӕстӕг республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банчы разамынды минӕвар Денис Константинов. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕстаг цалдӕр азы Ирыстон ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ хъӕууонхӕдзарадон къабазы райрӕзты. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы разамынды фӕнды ӕххуысы фӕрӕзтӕ парахатдӕр кӕнын. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банчы разамынды сӕрдары хӕдивӕг Денис Константинов куыд загъта, Афтӕмӕй цӕттӕ сты ацы фарстайы республикӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕ банкимӕ бафысдзӕн ӕмгуыстады бадзырд. Лӕмбынӕгӕй дзы фӕнысан кӕндзысты бӕлвырд фарстатӕ. Цӕгат Ирыстоны, куыд ӕгас Уӕрӕсейы, афтӕ фынддӕсӕм октябрӕй райдыдта цӕрджыты рафыст. Бацархайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Регионы разамонӕг паддзахадон лӕггӕдты порталы онлайн хуызы дзуӕппытӕ радта анкетӕйы фӕрстытӕн. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй рафысты хатдзӕгтӕ ахсджиаг сты социалон ӕмӕ экономикон къабӕзты фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн. Цӕрджыты ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст ахӕсдзӕн цыппӕрдӕсӕм ноябрьмӕ. Паддзахадон лӕггӕдты порталы дзы бацархайыны фадат ис ӕстӕм ноябрьмӕ. Сергей Меняйлойӕн уыд фембӕлд Уӕрӕсейы автомобилон фӕндӕгты агентады разамонӕг Роман Новиковимӕ ӕмӕ Кавказы федералон автомобилон фӕндӕгты управленийы ног разамонӕг Александр Лукашуккимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой республикӕйы фӕндаггон къабазы архайд ӕмӕ райрӕзтыл. Ацы аз эксплуатацийы ратдзысты дыууӕ хиды. Алкӕцыйы дӕргъ дӕр у 100 метрӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ ма фӕндаг аразынц Мичурины хъӕуы фӕрсты. Мамысонмӕ фӕндагыл та рацарӕздзысты туннель. Кусӕг фембӕлды ма ныхас кодтой егъау проект ӕххӕст кӕныны фарстатыл, Дзӕуджыхъӕуы фӕрсты фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтыл. Куыстытӕ райдыдтой 2000 фыццӕгӕм азы. Фӕндаджы руаджы Дзӕуджыхъӕуы зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн транзитон хӕдтулгӕты нымӕц. Ӕппӕт ацы объектты арӕзтад дӕр баст у республикӕйы транспортон, логистикон ӕмӕ туристон комплексты райрӕзтимӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы куыст республикӕйы цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Ӕмӕ бӕрнон кусджытӕн загъта, сӕ ӕххуыс ахсджиаг кӕй у республикӕйӕн, уый. Куырттаты комы ног объекты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, Фыййагдоны цӕугӕдоны сӕрты байгом ног хид. Кадджын мадзалы архайдтой Алагиры районы разамынд ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр арӕзтадӕн аргъ скодта. Афтӕ кадджын уавӕры хиды хъусы байгом кодтой ног хид. Фиагдоны цӕугӕдоны сӕрты хидмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Объект эксплуатацийы радтой егъау рацарӕзты фӕстӕ. Бынӕттон цӕрджыты цинӕн кӕрон нӕй. Цины мадзал куыд ӕмбӕлы, афтӕ барӕсугъд кодтой ӕртӕ чъирийӕ. Хистӕртӕ скуывтой, бӕрӕгбонмӕ саккаг кодта Алагиры районы разамынд ӕмӕ фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Кадджын уазджыты хсӕн Алайнаг моладзандоны сауджын фыд Стефан. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, хиды цалцӕгмӕ чи сразӕнгард кодта, уыдонӕй иу уыд фыд Стефан. Чи бацархайдта, уыдонӕн стыр бузныг. Стыр хицауадӕй, кусӕг адӕмӕй чи бафыдӕбон кодта, мӕнӕ ацы хорздзинадыл, уыдон дарддӕр дӕр сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд ӕфта, ахӕм арф уӕд. Ног хидыл уӕлдай цин кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Ныр хӕххон фӕндагыл цӕудзысты удӕнцоимӕ, сӕйрагдӕр та ӕдасӕй. Ацы рӕсугъддзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, мӕ абон Ирыстоны бантысти ацы рӕсугъд фӕндӕгтӕ скӕнын, уӕрӕх арӕх фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ стыр бузныг, чидӕриддӕр ыл бацархайдта, мӕнӕ ам рӕсугъд хид уа ӕмӕ дзы адӕм дзӕбӕх ӕдасӕй цӕуой, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Цалцӕггонд хид ис Алайнаг моладзандоны цур. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр ӕм бындуронӕй ничи базылд. Объекты кӕлӕддзаг уавӕр сси тӕссаг хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ фистӕгдзӕуджытӕн. Техникон ӕгъдауӕй заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй дзы иу ӕрцыд фӕндаггон фыдбылызтӕ. Йӕ уӕрх уыд 4 метры, дыууӕ машинӕйы дзы фӕрсӕй-фӕрстӕм нӕ цыд. Шофырты-иу хъуыд кӕрӕдзийӕн фӕндаг дӕттын. Ныр уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕстейы баззадысты. Ног хид у 10 метры ӕмӕ ӕрдӕг фӕтӕнӕн. Фӕзынд дзы фистӕгцӕуджытӕн дӕр сӕрмагонд хай. Уӕдӕ фӕндаг 2 метры бӕрц фӕбӕрзонддӕр. Цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ дӕр фидаргонд ӕрцыдысты. Фӕзынд дзы хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. На многие годы вперед мы обеспечили здесь безопасный проезд на данном участке. И мало того, что безопасность, вы видите, что эстетический вид этой местности, он изменился. Это является той точкой притяжения и туристов, и жителей нашей республики. Ну, мы рады, что нам это удалось. Хид сцалцӕг кодтой регионалон ӕмӕ бынӕттон автомобилон фӕндӕгты модернизаци ӕмӕ райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Арӕзтадӕн рахай кодтой 79 милуан сомы. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы ивын райдыдтой лифтытӕ, кабинӕтӕ ӕмӕ исӕнгӕрзтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты, куыстой къуылымпытимӕ. Специалисттӕ архайынц куыстытӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ фӕуыныл, уыимӕ ма сӕ сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ фау ӕрхӕссӕн куыд нӕ уа, афтӕмӕй. Афӕдзы кӕронмӕ поликлиникӕйы ногтыл баивдзысты цыппар лифты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивы сӕ Карачаровы номыл механикон заводимӕ бадзырд фыст кӕй ӕрцыд, уый руаджы. Йӕ фӕлгӕты нӕуӕдзыртӕ лифты сӕвӕрдзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, афтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объектты. В конце прошлой недели мы приступили к демонтажу нашего лифтового оборудования долгожданного. И, как вы видите, проводят работы. И к концу года под замену попадают 4 лифта, которые обещают к концу года сдать нам. И, конечно, уже для Обслуживание населения для нас это очень важный, жизненно, можно сказать, необходимый момент, который мы давно ждем. И, наконец, мы его дождались, очень рады. Просим с пониманием отнестись к проведению данных работ наших посетителей для того, чтобы в дальнейшем для вашего же удобства можно было эксплуатировать данное лифтовое оборудование. Ӕстӕм октябры сбӕрӕг сты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Хуыздӕр муниципалон практикӕйы уӕлахиздзаутӕ». Раззагдӕрты хсӕн Цӕгат Ирыстоны дыууӕ хъӕуы Ногир бацахста ӕртыккаг бынат йӕ цӕрджыты курдиӕттӕм ӕдзух ӕргом здӕхт кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Ираны хъӕутӕ саккаг кодтой фыццаг бынат нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фӕфидар кӕныны къабазы. Цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы куыд бафтыдысты, уый тыххӕй Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕг. Ворошиловы номыл уынг Ногиры у фыццаг уынгтӕй иу. Фӕндаг дзы бындурон цалцӕггонд никуы уыд. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы къӕвдаты рӕстӕг ацӕуӕнтӕ нӕ уыд. Сӕ фарстаимӕ адӕм бацыдысты хъӕуы администрацимӕ ӕмӕ ацы азы райдианы фӕндаг снывыл кодтой. Подпистӕ дӕр тымбыл кодтам, ӕмӕ администрацимӕ базтам, администрацимӕ обратиться скодтам мӕнӕн, мӕнӕ куыд уынут ӕхӕдӕг, нӕ курдиат нын сыххӕст кодтой. Фӕндаг размӕ никуы уыди, афтӕ нӕхи хъарутӕй базӕбӕхтӕ кодтам мӕ уый бӕрц нӕ бон кӕм уыдис, фӕлӕ салынмӕ администраци нӕ фӕкастис ӕдмӕ. Сын бузныг зӕгъын администрацийӕн. Хъӕуы дондзӕуӕн системӕйы фарста дӕр уыд райхалинаг. Фӕндзай азы йыл фылдӕр цӕуы. 2010 азы федералон программӕйы руаджы системӕ къӕпхӕнгай райдыдтой ивын. Ногиры аразынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Хъӕуы иу хайы цӕрджытӕ бахастой сӕ курдиат сабитӕн хъазӕн фӕз саразыны фӕдыл. Сабитӕ сӕ рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм бынат нӕ уыд. Ацы аз хъуыддаг къухы бафтыд. Сарӕзтой сын ног хъазӕн фӕз. Цӕрджыты курдиӕттӕм бынӕттон хицауад се ргом ӕппынӕдзух кӕй здахы, уый тыххӕй Ногир сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст хуыздӕр муниципалон практикӕйы уӕлахиздзау. Хъӕу бацахста ӕртыккаг бынат. Схорзӕхджын сӕ кӕндзысты 7 милуан сомӕй. Фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты. Уыцы фӕрӕзтӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕ ма Инстаграм кӕй хонынц, ис нын нӕ хъӕуы Инстаграм. Уым адӕмӕн фарста ратдзыстӕм, фӕлӕ мӕхимӕ гӕсгӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нын ис Вечнягон хӕсты чи фесӕфти 41 45 годмӕ хӕдонӕн ацы Вечнягон ногӕй рацалцӕг кӕнӕм ӕмӕ афтӕ зӕгъӕнимӕ заууаты ис. Конкурсы фыццаг хатт нӕ архайы Ираны хъӕу дӕр. Ацы хатт бантыст фыццаг бынат бацахсын «Укрепление межнационального мира и согласия», зӕгъгӕ, номинацийы. Къабазы архайдтой Уӕрӕсейы 66 регионы. Иран ӕрбынат кодта цалдӕр регионы арӕныл. Сыхаг республикӕтимӕ ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц. Аразынц иумӕйаг мадзӕлттӕ, спортивон ерыстӕ, алыхуызон ӕркастытӕ. Афтӕмӕй ӕвдисынц сӕ культурӕ, зонгӕ кӕнынц иннӕ регионты традицитимӕ. Ацы аз дыккаг хатт архайдтам мах конкурсы «Лучшая муниципальная практика». Ёй цыди ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы мидӕг. Мӕ дзы фарон мах бацахстам ӕвдӕм бынат. Конкурсы фӕрӕзтӕй тыххӕй нын радих кӕндзысты хца фыццаг бынаты кӕй бацахстам, уый тыххӕй. Уыцы хца дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр фарстатӕн цы сты хъӕуы мидӕг, уыдон уал дзы сараздзыстӕм. Стӕй адӕм дӕр ӕмбырд кӕндзыстӕм, адӕмӕн дӕр ис сӕхи мнениимӕ сӕ цы бафӕнда, цы цӕуыл тынгдӕр тыхсынц, уыдоныл архайдзыстӕм. Конкурс «Хуыздӕр муниципалон практикӕ» аразынц 2017 азӕй нырмӕ. Йӕ нысан у бынӕттон хиуынаффӕйады куысты хуыздӕр дӕнцӕгтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ схорзӕх кӕнын. Архайджытӕн аргъ кӕнынц цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ. Ацы аз ӕркасты фыццаг хатт архайдтой муниципалон зылдтытӕ дӕр. Хуыздӕртӕн балӕвар кӕндзысты дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Хуастауты Алинӕ, Бетиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд «Призыв к благонравию», зӕгъгӕ, ӕрвылазон фӕсивӕдон форум. Мадзал сарӕзтой пысылмӕтты управленийы хъӕппӕрисӕй. Ӕмбырды ӕрдзырдтой фӕсивӕдӕн ӕмгуыстады фӕзуаты фарстатыл, ӕххуысы ӕмӕ культурон райрӕзтыл. Форумы архайдтой Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Цӕцӕн, Адыге ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕты минӕвӕрттӕ. Мадзалы архайджытӕ сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц социалон райрӕзт ӕмӕ фӕсивӕды патриотон хъомылад. Как мы все знаем, у нас республика многоконфессиональная, и наш опыт, опыт нашей республики позволяет говорить о том, что у нас достигнуто, ну, у нас в принципе всегда и был межнациональный, межрелигиозный мир, и мне кажется, опыт нашей республики был бы полезен для всей России, дабы перенять формы и методы работы и духовного управления, и иных религиозных организаций по недопущению каких-либо разногласий на религиозной почве. Они приезжают поработать, обменяться опытом, обменяться мнениями. Фӕсивӕд фыдӕлты истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ куыд зонынц, уый сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Арӕзт дзы ӕрцыд интеллектуалон квест. Ӕппӕт фӕрстытӕ дӕр баст уыдысты Нарты кадджытимӕ. Студенттӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕхсызгонӕй сӕххӕст кодтой. Къӕпхӕны фӕрстытыл дӕр бӕстон ӕмӕ бӕлвырд ныхас, ӕрмӕст афтӕмӕй ис фӕуӕлахиз уӕвын. Фӕсивӕды ныхӕстӕм гӕсгӕ квесты руаджы кӕнынц ӕнгомдӕр. Уый тыххӕй мадзал нымайынц кӕрӕдзиуыл ӕнувыд кӕныны фӕрӕзыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ай фылдӕр бӕрӕгбон у, квест дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр стӕм тынг хъӕлдзӕг. Мах ӕвдисӕм фыццаджыдӕр не гъдау ӕмӕ нӕ истори куыд зонӕм, уый. Дӕскъорды архайджытӕ сты алы факультеттӕй дӕр ӕмӕ сӕ сӕйраг хӕс ӕппӕт къӕпхӕнты ацӕуын. Нарты кадджыты сӕйраг циклтӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ, кинонывтӕ ӕмӕ зарджытӕ базонын, истори ӕмӕ бӕстӕзонынадӕй цӕттӕдзинад равдисын, лабиринт ацӕуын. Бафӕлвӕрдтой, ирон бӕгӕны куыд фыцын хъӕуы, уый радзурын дӕр. Уӕдӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой фат ӕмӕ ӕрдынӕй дӕр. Разӕгъгӕ нӕхи афтӕ тынгдӕр нӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ нӕм цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдонӕй спайда кӕндзыстӕм. Ирон ӕгъдау, ирон истори иууылдӕр мах хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, хъуамӕ зонӕм мах нӕ истори, не гъдӕуттӕ. Мадзаларазджытӕ университеты профцӕдис йӕ сӕйраг нысан ирон ӕгъдӕуттӕ парахат кӕнын ӕмӕ сыл фӕсивӕды ӕфтауын. Иууылдӕр афтӕ бадтыстӕм профкомы цыдӕр хуызы ӕмӕ дзырдтам науи проект у ӕмӕ фыстам проект ӕмӕ иууылдӕр хъуыды кодтой, сӕ хъуыдытӕ дзырдтой ӕмӕ афтӕ куыддӕр рауади ӕмӕ Нарты кадджытӕ цӕуылнӕ нӕ ӕмӕ уый тыххӕй ныффыстам проект. Кӕронбӕттӕнмӕ уӕлахиздзаутӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕркаст «Ирон фӕндыр» ацыд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны. Мадзал сси ӕрвылазон. Архайдтой дзы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 сывӕллонмӕ ввахс конкурс аразӕг Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны разамынд фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Ирон фӕндыры сӕйраг нысан рӕзгӕ фӕлтӕры райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд кӕнын. Конкурсы архайджытӕ бакастысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ахӕм дзӕбӕх, ахӕм аив, рӕсугъд дзырдтой Къостайы уацмыстӕ дӕр, стӕй ирон фысджыты уацмыстӕ дӕр Къостаимӕ баст чи у, ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рухс кодта. Ӕмдзӕвгӕ ракӕс ӕмӕ йӕ автор у Хетӕгкаты Къоста. Ӕз уыдтӕн сценӕйыл, мӕхи бацӕттӕ кодтон абон дӕр. Хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕй иу хӕринаггӕнӕг сӕ профессионалон бон дыууынӕм октябры сбӕрӕг кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хӕрзад ӕмӕ парахатӕй Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны ӕфсӕддонтӕ равдыстой сомихаг хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынӕй сӕ арӕхстдзинад. Сӕ сӕйраг хӕс тагъд ӕмӕ хӕрзад, уый фӕстӕ та мадзал архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст бӕрӕгбоны концерт. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сомихаг хӕринӕгтӕ сцӕттӕ кӕнын тагъд, уымӕй дӕр хӕрзад. Ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинад зӕрдӕргъӕвдӕй ӕвдисынц. Йӕ хӕрзаддзинадӕй уӕлдай ма архайынц хӕринаг барӕсугъд кӕныныл дӕр. Уыцы хъуыддагмӕ кӕсынц сфӕлдыстадон цӕстӕнгасӕй. Суанг ма сомихаг къуым дӕр бацӕттӕ кодтой. Организовали уголок, который Цӕмӕй бӕрӕгбон ирддӕрӕй равдисӕм, уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам хицӕн къуым. Ӕвдыст дзы цӕуы сомихаг хъӕу. Ахӕм хуызы ма раарфӕ кӕндзыстӕм нӕ хӕринаггӕнджытӕн дӕр. Ацы мадзалы руаджы сын раргом кӕндзыстӕм сӕ арӕхстдзинад. Ӕмӕ ма ноджы иу хатт адӕмӕн равдисдзысты, сӕ дӕсныйад куыд ахсджиаг у, уый. Хӕринаг куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд рахизынц сӕйрагмӕ, йӕ ацаходынмӕ. Ӕфсӕддонтӕм ма бацӕттӕ кодтой концерт дӕр. Национ кӕфтыты ансамбль ӕфсӕддонты размӕ рахаста ирд равдыстытӕ, сомихаг зарджытӕм. Мероприятие Мадзал ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр фӕцыд, кӕфтытӕ, зарджытӕ, уӕдӕ хӕринӕгтӕ дӕр уыдысты тынг хӕрзад. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъуамӕ арӕхдӕр уой нӕ царды. Сӕрмагонд конференцийы сомихаг хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныны фарстатӕ уыдысты сӕйраг. Мадзалмӕ ма саккаг кодтой республикӕйы ӕндӕр ӕфсӕддон хайӕдтӕй хӕринаггӕнджытӕ. Алкӕй дӕр сӕ хъуыд сӕрмагонд хойрӕгтӕй бацӕттӕ кӕнын цалдӕр хуызы хӕринаг. Мы сегодня готовили. Алкӕмӕн дӕр нӕ уыд хойрӕгты ӕмхуызон ӕмбырдгонд. Цӕттӕ кодтам хъӕрхуыппытӕ горохӕй, къабускайӕ, сауфагӕйӕ, дзидзайы хӕринӕгтӕй та карчы фыд ӕмӕ хос-дзидзайӕ люля-кебаб, бацӕттӕ кодтам салаттӕ. Национ хӕринӕгты бӕрӕгбон у ӕрвылазон. Ам ӕфсӕддон хӕринаггӕнджытӕ ӕвдисынц сӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон хӕринӕгты бӕркад. Калоты Дзерассӕ, Козаты Валерия, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.